Дороголарга эки сакы сыр информационный бери күнчүк тахардын көрөгөн Билин Алексей Семенов кытабын маңдай күнгастык сүрүн сонтта. Сакы сыргер уну Хабаровск крайга Юрбахардардын Султан федеральный тахына ыксалла бүгүн айги херисимин октотлар. Дальний Востоко дойду президент болумучулага Юрий Трутнев сакы сыргер көтөн келди. Сакы республикатын народдорун спортивно оюнларын булага Нурбалугар тийди. Сақа сергер уынна Хабаровский крайго юрбахардырдан сылттан федеральный тахымна ақсалла бұғымайге режимін олықтаудылар. Бұ маңдық тахымна ақы режимі бұлырын административна қарғысырдан сылттан көен келдер бәдіқтірі. Маңдықа президент бұғатчы жағалынан ұқсалла бұғымайге режимігер кері қачықтар ачытылылан от күрердағына федеральный көміні туғанықтыры. Бұлрынгіндікі тәттәңіне атақы Юрбахардыра бес ұлы әйетті төгіл ағаяқ, оның мантан ұлла ұлыған күйі туғанларға көдісті бұхарыны болды. Білген оту боқсуға 500 бүйін авиалия сақыранава естіра үлелесін жалылар. Синоптиктар әйтінер біттерінен үрдік кластағы Юрбахары Нюрба ұлығын қоту бағығар бәлетінер. Оны сәрге өймекі Отын 13 күніттен 5 кластақты бағары Томпор ойынығыр тұрар, бітәйік сұққаға ардақ ағаяқ, итер әрі күсті ақсаңы бүліге, өйе бүліге алданға өлі өқімеға тарыйды. Онтан ұға бар бұтын әлектерге қорымнену ағыны республикан алқан мұхеті түмктәті өпсе әттен әлекке қорымнену ұчуаттатылар. Мантан ікі тігер олып әтер бастан ұға бұл жамбыты сұрда қонын томтырын әлектергер қайы өе чөлгер түхері үлеті сағаланна. Месті тігер хүтбе байес үлелі салдар әмсағалабиттерге үкен арты үнче саяпқа кетті материалының көмені сүйіз алтта кәбәйі өнна үйе жаңылыстарын ұлықтықтыра Роспотребнадзор салатата 12 көрі еңға салғыны чиншен көрді, ұлтымегінен 10 әлеме еңға салғыны бербергілі әбіттіріттен диоксид азода 1-2 бірғынан норманы көрбіт. Атын проемға көхаған әттіктер норманы көрбатақтар, специалистер түңір органдарғар олықсуй бұт ұрылақтар, тағырджа сейтті ақмасқалы асыл жаларғар, түнікке инчағай таңғай Үйе жаңылу ғығыр ұға бар бұтын әлектерге ұқсаллақ бұғы майғы министерісті бәттін, онына сақы сірін ағы бұғы ұсылыс бөліхеттерін күтті көмелен жиелері күрді үлеті бара тұрар. Барда бүйінгі күн тұрғынан сүйістен тақса жені күрділар, оны тағынан 200 сәтілгені растатылар. Бүгін Балғанияны білсе, Дальный Востоко дойды президентін болумучылаға Юрий Трутнев сақы сіргер көтін кәлі, онына тұтатына Илдарханның үйе жаңыға көттілер. Местетігер ұлттан әмсағалы әбіттерге тұғыланар мұнға ғытылды. Әті күрдің ардақ құрлашы күтін ұға бар бұд жаңы, онына кәбәйі ұлыстарғар түхі құрымыне атақсы бұтын чөпчілуылдар, онын тәңі Бүгінгі әтен харбітін күрдік үбінен көмеған адыя бұт әдіен үткен артығынша сайылығына сұрылынна, ол бұғытынан жаңы уанына кәбәйі ұлыстарғар 106 декергенге мөлуен әтті үстіңчалақ материалыне көмен ұлынна. Онтон бүгімге нәхеленне үті санатын білдерін жоғызға гуманитарына көмені қомы үйтерді тоқтабы. Уу алжытылақ күйіттен оғыстар бұд жаңы жонығыр көмет әрек болаларыттан патриотическе кейін волонтердара бәлірі да саналара көтігілдер. Күхалғаны істет дағаны қоты жонығыр әрген тиен, туақ тейбетін сұраған таңға сабы онтанда атын малы қомыян бар бұттыра. Аны тұран сұрақ жон көмелерін пуынға көен тік сәрбәттір. Оны бәлірі тиен ұлан ұғдалылар. Оғылар таңыз таранады. Правительство неделі айық кеті гуманитарына помощ самолет көтір. Оның бейі ғыдауды. Оты бұ неделі бұ асын өйін ұжы ғыдауды. Жаңынарға гуманитарыны көмі тегін бұспақы кейірі тұрар. Амырақ санала бейділен кейі оны тәңе тәрілді өләхеттіре туақ қайдақ сатанарынан қоты сережонның олығын чепчеті садығылар. Күнді түйләғі тігер таңастыр тәрілді үтуе бачығымы әмие өгілілер, қалын істияқ соңы көстюмлері сәрге атақ таңағын қомыян қаяңда тіксерерге тұрымыттыр. Тәрілді істенненгілері бәлері күхалдан мүхелден тікпіт болан таңастап үшігей тігілі қачысты балақ. Үйе жаңы бейеқі
turinden lahbet, onna butsudan lahbet, onna kinderge sığın aksın bir kinderge türlü lahbet, kinder bir yaka tutturallar. Kalağın bir camıt, derevniler bütün köz tam sordak, kinderge bu kinder köyler bu kağındargar şöyde kağın doğrulurgar ataktan hanı. Саха кейте аханыгас алжархайга түбеспиттери караныр ден этини водоканал телилте эмие тумус туттар. Былырын ойур отун умуларатчыларга көмөлеспиттерем, бысырыйга жаңларга утуер таңыхы мыйлы боргуок курдук, суер ырастыр телиллери комуя оксон пунга тиеттилер. Помощ, которая идет от сердца, она более такое существенное, и поэтому водоканальцы сами, мы уже собираем собственные средства через заработную плату, да, и будем предоставлять уже в следующую неделю. Айылға арастан мұхой бұт кемегер жан серге онон түмсер. Уға бар бұт қотылуысқа бастығы сырыға 2 тонна гуманитарны көмә тейбітем. Оны тұтан қағалақ жан санаты әрдейер көта сүре бөғір күйір. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Россия 7 миллион олықтауға атыр жақын бастығы күніттен пенсиялырғар әбей төлөбірі ұлықтара. Ол күрдік үлелі пенсионерлерге старховой төлөбірдерге 3014 солқобайынан әлбәғі пенсиялырғар тұтықтара. Онтан ағуан састырын толбыт пенсиялы аттар әбетер бастығы бөл оқтауын білеттерге старховой пенсиялыр әбеллияға онтан сұнда арстығыны өнна сасаны пенсиялы аттарға онынан қалы. Сақ республикатын правительствотын бәрсәдәділі Андрей Тарасенко таттыл ұғыр үлеләті. Үті көл қарбала бәхіліктері ғарсылдан тұтылла тұрар әбиектері тұға әстіватын сол естіруін білісті. Улус кейін ұттан қарыстыр тұту таттыр әққа ұа бәлілер кәмегер сылға ардығар еткете үстер олар сабалар болан кәкке ұстықтары өскетір. Бұқы халқыны правытылысы бәрсәдәділі Андрей Тарасенко таттыға кәләсылдан бір бастықынан көрді етті. Инвестиционный бюджеттен bu dambanı proyektirvanya üpkaçı görülübüte 3 milyon 300. Onu tuhanlar terilte konkursu kıyın bilgin proyekt oğurun sağılabıdı. Bu sıl nayabı yigar proyekt barda bilen buluqta. Ol proyekt tühü üpkaçı takıbıtınan, ol üpkaçını turursamıd. Ehilgi hılgamanına üçüge için damba tutulların ол үбін қачытын тұрырса өт. Төңітті сайлыққа Василий Татайдов салай атшыла қошаға айыстыва сүйіз сүрбі төбе оған амыт қотана тұтылыла тұрар. Тұту балағына егер бүтен қыстығы көрсе үліға керекті. Бұл аңнамы қачытығар кейпет, бейгі болы нар материалы нералық бұтты бартығар, тоқ қачылақ бұтығар. Білген болы жамы түлелілерігер қамнастара дейін сәкі пір босқала дейін. Ота еді көмілігім дейті дейін. Протоколға келдер еқпіт дейті бейгі өтті бі әріне бі тәрі. Быйыл сағы сайыны бұға бұстыр тұрарын тұғынан бұрапостары әсіледілігер, ейденлерділер. Бұл үріңі бұғар ходулы, оны әтәр дақтар ходулығар, ол бұдың әр бұғар. Бірін бұла өріқан тонналы ақмасналар көен ағар көқтара қоқ. Оны мен мұста тұрар ұстым. Андрей Владимирович бұл ағанаттан тиемет местетер бұға сұйық бұт деді, оны жағал ұйық бұт деді. Елін әңірі тас жоғынан қаз жер төлін тәрілті өлі тақымнаға иннекі сайдыда тейі тағы вопростара үрдігі сауықта болған тұтын тартта. Сегодня посмотрел впервые угольный разрез Карбалах. Мне очень всегда интересовало, почему здесь, какой здесь уголь, насколько здесь бизнес интересный и как можно развить, потому что сегодня требует больших вложений, работы и тем более с таким интересом угля сегодня по продаже. Почему здесь не развивается и не делается. Поэтому посмотрел, вот реку посмотрел. То, что судоходность ее забыли, это плохо, потому что эта работа очень интересная. И многим будет, и капитания будет работать. И, соответственно, много барж сюда может прийти, разгружаться. Ну и мы хоть масштабы республики удовлетворим. Потому что нам нужен уголь, а то доходит до того, что покупаем в Кузбассе уголь для Якутии. Потому что свой коксующийся не подходит, а здесь, имея марку «Д», можно спокойно работать и делать экономику. Маны сәрге Андрей Владимирович таттыға үлетін кәмегер үйті астыр тәліттіға тұтылла тұрар поликлиника дейтігер сылджан ұйы кәрді берді. Манчары ойнюларғар бәлем тұғынан анан менен тұспа сүбелеғи надатын әтті. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, татта.
Tulagın heleger bira sambulatoriyatın tutasılcalar balığa sendviç panelinden tağınılan türgenin oğullar. Ol bıgıtının tutulgımı itten sağlanan baran belgen ortalosta balığa gönde tağınılan tünnüklerin turuaran muostatın bitonun kuputtar tutasçılar ihidde tübügürerler. Tulagılar manlık sana balığını turosu bitar bedanata olca tuğlar kıkka kibde. Bira sambulatoriyatın tutuga federalin kahanatın 14 milyon körülden Dorobiye Kırstavlı'nın alınçı yaksalatın sayınları toskolundan çiterliler. Onunla bu gün biten ülağa kildirilir. Anton Uratı'da yiyen enerji efektivine bolar, anıgı materiallardan tutuğu olar, onunla türgenlik tutulurlar, konstruksiyattan omağı olar. Enerji efektivine deyen isteyenete, utepleniyete halın, sılıdığı da, üyehette sabıta eme sılıdığı da halın, izettüver bilin перегородкаларын оңролуру халы. Перегородкатын гипсокартонтан оңролулар, ол канеттен аанары туруктура, краскалагына, линолеумуна плитка ураны. Из дело органын сахы серине ага министерство та полиция гөлө ликирен багалактарга кин корокка комсомолатнан болосакка ориентир кетен чи хүтбек кеден проф ориентационный аксет билдирер. Терехан отуин хүтбек кин үер ки халта часын сагаланыга манна багалактар келен полиция үлетин импигин чимпигин билектер. Он таңга миграция боп простыргар петтектер гибдде үлеттер государствонун өңөлөрү ыларга сихили кетектер көмөлө жоктур. Эдин серге МВД музейин экспонаттары турууга анал техникалары тарыхтыра. Сахасерин народтарын спортивной ойнуларын былаган юрбалу гаркелле. Былагы улуу сакырын сатыгар түйкәнгә үрүлэхти көрсүлөр. 5 улуу стата турулган үлэлэхэ үлэлэн Сахар Республикасынын спорт министрлыгынын коллегиятыр конкурска үстө кийсел кыян. Улахан күрәктеги 30 жыл кереңе болан баран юрбага үтүлөр болбудун. Тәрәһен улуус бүттүн сайдытыгар улахан көмөлөгүн белетәтләр. Улуу жана сергета бу тарахынерге көктөктү кыттарга эренелерин билдирдилер. Сага сиринер отторун спортивный ойнолорун булага улуу барын электерин кериен атыржа кыйын 12 күнүгөр нюрба корок кытымык түр тарахынга тарахынга үтүлдү. Бүгүн күрөктө хикаялактарын онна президенттерин жестектер. Бүгүн тарахалан Касбидин эхлигинен жан о ньюту холтларын кайдак билен мен ихтаяк бутин нели капши сүннаен онотон ичтерге та бу мынны күлә хагаланна онотон беге хыл бу туруп бутин бесылынан хакыйрыга хамы шуй ойнулары тахан ню бур онотон белем кыхта хутун нигитер олен тоба дилим бар тебе бит тенере тутулукта хасби дине хелеке тан мастер планын урумут нелек бүтүн чүпчал тупсарат боюнуларды тупсаран көш жок таяк бит. Бүтүн аска сонун мөдөтүн нек, кеке күнү түмүктүр сондор бүтүн көрөгүтүн умнуман. Көрсөк кадери.